Hana teukeudi kira-kira salah alamat, boh peue tajak duek man treb-treb that, taputa ulèe moto kan tawoe jeuet lom. Pakon meunan Nabi nyan peugah, "Sayanglah." Ilôn ka lôn sayang keu droeneuh, lôn sayang keu droe lôn ilèe phôn. Kareuna lôn sayang keu droe lôn, sehingga han geutueng lôn sayang droe keudroe, meunyoe lôn han lôn tem tueng, han lôn tem sayang ureueng droe. Kareuna nyan kon atoran geutanyoe. Kon watèe tapeugah lagèe nyan, adalah hai teungku nyan sok-sok perhatian. Nyang penting meunyoe lagèe nyan tapeugah teungku, jipeuriksa KTP lé keulai nyoe Islam. Hana muphom dasar geutanyoe. Man la yarham la yurham. Al-Islamu kal jasadil wahid. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhih kama tuhibbu li nafsih. Kan hadis. Pakon tatem meujra-jra, tameuhék-hék. Mirah mata-mata teuh, haloh-halah teuh. Idroeneuh neujak keunoe bunoe mungken jeuem poh 9, 8.30. Siat neueu jeuet. Ka hék nibak neupreh neupeugah. Igoe keurak syahid keu bak jalan. Nyang keudub nan sayang droe. Yue telepon lom bak ureueng that. Ka cit nyang lhèe biak, na ka trok pat ka geupiôh lom, hana geuteupeue nyoe ka teulat. Neupike droeneuh ilôn, peue ilèe kudong nyoe kon. Adak ilôn pih peureulèe kan bagaih trok sit lôn piôh hék. Man ka lheueh neupiôh hék biak, nyoe teungoh kupiôh. Nyoe meunoe piôh hék, lagèe ureueng tuha peugah, ha? Ha, piôh hék woe blang, éh u wabah. Idéh pucôk u piôh hék. Meunyo teumpat hana teuhah payong nyang keu ngon ulèe geutrok u yup. Teuma nyoe tameutem-tem siat sapo, tapeurôh droe geutanyoe. Nyoe malam nyoe geutanyoe mendaftar ulang. Nyang ka jeuet-jeuet di pendaftaran kan, nyan ramé ju jiteurimong. Nyang lewat ta-eu lom meunteuk. Peue tadaftar? Nyang peutama malam nyoe tadaftarkan droe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Mai droe Nabi neupike kamoe nyoe kon umat Nabi Muhammad. Hai hom ta-eu ilèe. Siat treuk. Man pakon teuma sampoe meunan neukheun keu kamoe? Ui, kamoe nyoe na nabi laén. Hai kadang na, lagèe awak nyoe peugah-peugah. Ureueng nyan thon 2000 padub lé. Oh, kon. Thon 90 sekian. Ka na nabi barô jih Jawa, nan Nabi Tukimin. Hana teupeu na. Hana trok panitia keunoe. Beutôi, beutôi. Oh, pane trok watèe nyan. Meunyoe watèe thon 90 sekian, memang teulat trok beurita bak geutanyoe. Koran, uroe nyoe, trok keunoe meuki, singoh. Koran uroe nyoe. Keunoe meuki pajan trok, singoh. Geutanyoe berarti sabe-sabe teulat beurita. Na eu ateueh lôn memang nyoe. Nah, lawét nyoe ka lheueh mantong. Man pakon teupeu ureueng Nabi, hai lôn nyan jalan droen jalan lôn cit. Teuma kadang-kadang hana lôn rumpok, hana lôn rumpok wét keunoe. Meunyoe keudeh ukeue lom, lusa teungku trok. Beurita banjir di Aceh Utara, ka trok ié tanyoe barô tapeucah. TV gohlom gét na rata rumoh. Na TV saboh bak rumoh keuchik, nyan pih keuchik meunang Golkar. Meunyoe keuchik meunang Peuheueh, tan maté geutan TV. Hana ibi. TV kon TV warna, TV hitam putih. Beurangkaban isôk bajèe lé ureueng teutap saboh warna. Ha, meunyoe bajèe ijo nyan itam. Meunyoe bajèe kuneng hi keu putih. Ho nyang tahu aju. Ha, nyan meunyoe teukeudi ithèe anti nyoe ka brat breuet. Ureueng-ureueng tan deuh. Hai droe teuingat keu beureujeih teuh nonton filem Si Unyil. Di manyak-manyak tu. Nah, meunyoe ureueng lahé thon 80, 81, geureumpok ngieng katanya. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe. Kita bukan meragukan, tetapi sebenarnya kita mesti mempertanyakan. Harus selalu memperhatikan. Karena Allah Ta'ala sangat sayang keu geutanyoe sehingga Allah neupeuingat geutanyoe manusia, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk sampai gata maté kon dalam Islam beuh. Nyang meunan neupeugah lé Allah, "Lôn jok Islam keu gata, inong agam na Islam. Lôn peusan bak gata, hai hamba, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bék maté gata keucuali beudalam Islam." Kiban cara ngon maté beudalam Islam? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Beuyö keu Allah deungon seubeuna-beuna yö. Kiban cara tapeuyö droe keu Allah? Cara tapeuyö droe keu Allah lagée Allah Taala peugah. Dan peue faedah geutanyoe tapeuyö droe keu Allah? Geujaweueb lé Allah Taala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orang yang takut kepada Allah, maka tidak akan pernah ada masalah dalam dunianya. Tanyoe seulama udeb lam dunia nyoe jareueng na masalah. Puih ka. Minta pakai ngelung dia kau kujak. Hana mampu lé. Kaci muthu lom kupeutreun. Beuna adab baju macam mai. Nah, ni, deh kumong teungoh. Meunyo ngon binatang mangat tapeugah ureueng, tapeugah haba. Ngon ureueng dalam teng. Nyoe kalam duit patéh. Walaupun tak teri surak lom. Di ureueng phon kan juhan keu patéh. Göt deh kumong ngon ureueng. Seumoga ka han göt-göt that akai malam nyoe kan. Etna akai deh kumong mantong ka jeuet. Bungéh-bungéh na teukukheun meunoe, nyoe teungoh kupiôh hai. Nyan ban ya biya sigoe-goe tajak jak deh kumong geukheun keu geutanyoe. Kon hana reuncana ku ilôn, teuma teungoh kupeugah cuntoh. Bék weueh-weueh nan treuk. Ka pulan, ka puléh. Ka nyoe, ka jih. Allah na jalan keluar. Han susah. Artinya geutanyoe aman dengan apapun masalah, termasuk masalah lawét nyoe. Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Rezeki tanyoe geupeumudah lé Allah. Bék inoe plueng-plueng. Ha, idih hai. Ha, intan nyan. Pakat ngon-ngon, ci musyawarah ju. Kibaya mungkin ju inan. Ka. I Nabi neukheun. Karena geutanyong lé sahabat, neujaweueb lé Nabi, "Ya Rasul, siapa sebenarnya orang yang bertakwa itu?" Nabi neujaweueb, "Man tafaqqahu fi dinillah." Semua kita tidak ingin bermasalah dalam dunia nyoe. Meusidroe teungku geutanyoe hana galak keu masalah. Apapun bentuk masalah, manusia tidak akan pernah suka terhadap masalah. Óh watée na masalah, pasti geutanyoe tapeugah susah karena hana jalan keluar. Meunyoe geutanyoe keupingin aman dalam dunia nyoe, Nabi neukheun, tanyoe beuaman lagée neupeugah lé Allah, rezeki beumudah, cara jih bagi beutakwa kepada Allah. Kiban cara tapeutakwa droe keu Allah? Nabi neujaweueb, "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang yang selalu berusaha memahami agama Allah. Nyan keuh nyan teungku calon-calon ureuëng takwa. Sawa ureuëng yang selalu berusaha untuk memahami agama Allah. Nabi neujaweueb lom, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang-orang yang masih dikategorikan baik menurut Allah. Sabab gét hana gét tanyoe teungku kon bak droe teuh. Kon gét hana gét geutanyoe kon bak makhluk. Baik kita ataupun tak baik, artinya kita ini calon syurga ataupun neraka, maka pandangannya bukan dari manusia, tetapi pandangannya Allah Ta'ala beri melalui ketentuan yang dipeugah bak Rasulullah. Nabi neukheun, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng gét sabe-sabe roh lam kawan ureuëng jak beuet. Pakon jak beuet roh keu ureuëng paham Islam, keu ureuëng paham agama? Karena bil ilmi hayatul Islam. Tok ngon ileumé teungku Islam nyoe berkembang. Meunyoe geutanyoe tapeujiôh droe ngon beuet, aneuëk tanyoe hana toe deungon beuet, aneuëk tanyoe han tatem jak keubah dalam teumpat peugah-peugah ileumé agama, jangan pernah bermimpi kita bisa lari daripada masalah. Hana jalan keluar. Makin treb hana tajak beuet, makin le desya geutanyoe. Soe peugah? Kon lôn peugah. Nyoe malam nyoe tapeugét acara Isra dan Mi'raj. Man acara Isra Mi'raj keuneuk peugah nyan di droeneuh teungku? Abi ai kamoe meuundang droe meuyue peugah bak droeneuh Isra dan Mi'raj. Akan tapeugah Isra dan Mi'raj, tapi tidak akan pernah berlaku apa yang ada daripada hikmah Isra dan Mi'raj kalau kita tidak mau memahami aturan daripada kesimpulan Isra dan Mi'raj. Jeuet tapeugah Isra dan Mi'raj. Karena hana tapeugah langsung, Isra dan Mi'raj nyan bukan perkara enteng, kan perkara mudah. Perkara Isra dan Mi'raj, sesuatu perkara, sesuatu kejadian yang sangat sukar dipahami dengan akal pikiran orang biasa. Kon ngon akai tapike Isra Mi'raj, kon ngon akai geutanyoe tapahami Isra Mi'raj, tetapi Isra Mi'raj itu melalui dengan kebenaran iman yang ada di dalam dada. Maka Nabi neupeugah, ureuëng nyang gét sabe roh dalam kawan ureuëng jak beuet, nyan ureuëng nyang keuneuk peugét lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang hana gét, bak Allah Taala hana gét lé, Allah Taala hana geutueng lé tanyoe. Tinggai lam donya nyoe preh sagai pajan geukirém malaikat maut. Óh watée trok lam kubu langsong keuneuk bri azeub. Nyan kiban cara, na cara droe keu Allah. Istighaluhu. Hai. Halo. Ka meutat-tat. Ka teungab ju. Bék meuganggu, ureuëng nyang teungoh geubeuet geupeutamong baka lé Allah Taala. Ka hana muphom droe, tapi tapeukaru gob. Ureuëng nyang hana geuneuk tueng lé lé Allah, istighaluhu bi amali dunya mahza. Kita akan dilalaikan dengan perkara dunia semata-mata. Tanyoe that tajaga deungon ho tajak pat tamita péng. Hana teuingat teungku keu desya geutanyoe. Hana teuingat kepada kesalahan-kesalahan yang pernah tanyoe lakukan. Kita benar-benar lupa terhadap apa yang telah membuat Allah Taala marah dan geutanyoe han tatem akui. Mantong tapeudaleh ureuëng laén, susah tanyoe tapeudaleh gob, sakét geutanyoe tapeudaleh gob, gasien geutanyoe tapeugah diilanya lé gob. Geutanyoe uroe malam tailanya droe keudroe, tazalimi pribadi droe teuh. Tailah daya, tausaha untuk mengundang marah Allah. Di situlah modal kita terjadi kesusahan. Soe peugah? Allah nyang peugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang tidak peduli terhadap agama Allah, maka jangan pernah salahkan siapa-siapa, kata Allah. Aku sendiri yang akan membalaskan kalian dengan kesusahan yang berlipat ganda. Kok brat teungku meuhan tatem jak beuet. Meunyoe tanyoe ka jiôh deungon beuet, keuluwarga geutanyoe hantoe deungon beuet, seunang kon bak kaya, bahagia kon kareuna lé geutanyoe le jatah dalam dunia nyoe. Tapi pat cit kesenangan itu di saat kita merasakannya dengan penuh keharuan di dalam jiwa. Seunang ngon susah ata geujok lé Allah. Kon bak péng teungku seunang tanyoe, kon bak jabatan seunang geutanyoe, kon bak pangkat keuseunangan geutanyoe, kon ramé syedara seunang geutanyoe. Tapi pasti seunang nyan adalah ciptaan Allah. Susah juga ciptaan Allah. Ngat seunang geuyue ingat keu Allah. Ingat keu Allah adalah ingat kepada perintah Allah. Cukuplah sudah kita berbuat salah. Mandum tanyoe na salah. Lôn na salah, idroe na salah, kareuna geutanyoe ureuëng biasa. Man pakri cara lé geutanyoe meunyoe le that salah? Allah neupeugah, "Faman taba min ba'di dzulmi." Jangan pernah kamu katakan kamu itu banyak salah. Tapi kalau kamu bertobat kepada-Ku, kalian bertobat setelah terjatuh dalam kegelapan. Nah, nyan gelap gitu. Faman taba min ba'di dzulmi, beurangkasoe mantong nyang itobat, pajan itobat, lheueh rhot lam seupôt. Kiban rhot lam seupôt? Kon rhot bak nanggroe nyang hana hu panyöt. Rhot lam seupôt adalah rhot dalam dosa. Intan dah terjadi dosa, pat teumpat nyan? Inoe dalam dunia. Tapi jeuet keu nyang tan. Artinya, ya, beuet na tiep malam, majelis taklim gobnyan sabe na hadir, beurangkapat na pengajian gobnyan trok geuh. Tapi akai geutanyoe teutap brok teungku lagée thot. Nyan nan tukon beugöt Allah Taala gohlom geubi ileumé bak geutanyoe nyan ileumé nyang bermanfaat. Pajan tareumpok ileumé bermanfaat? Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Sampai dengan kapan pun kamu tetap mencari ilmu, selama kamu mencari ilmu dan dirimu selalu saja menyertai perbuatan yang salah, maka jangan salahkan orang lain salah mengajari dirimu, tapi kamulah belum berhak mendapati ilmu agama dari Allah. Pakon? Ilmu agama cahaya Allah Taala jok. Keu soe geujok? Keu ureuëng nyang hana peubuet maksiat. Tapi meunyoe tanyoe mantong tapeubuet desya, raya desya, bagah gadôh nyang ka tajak. Ubit desya sama deungon gadôh bacut-bacut. Nyan atoran droe geuh Allah. Jadi bék tapeugah hana beutôi teungku nyan seumeubeuet. Lé geuseumeubeuet lé gobnyan, kaco gampông-gampông. Kon, Bu. Tanyoe kaco droe teuh. Han tatem akui droe salah. Le keujadian dalam masyarakat geutanyoe, meunyoe teungku geuseumeubeuet geupeugah lagée na, nyan hampah ilmu nyan, haba geukheun geutanyoe. Dan gulaén. Tiep malam geumpék-pék geukheun geutanyoe. Padahai kon ubena brok-brok nyang na lam kitab nyang keu geutanyoe nyang peubuet. Peugah teuk kheun keu gob. Padahai kon, tanyoe droe teuh. Han tatem akui. Seubeutôi jih meunyoe ka meuri munyueng, kana teuka beuet na. Ban geupeugah saboh-saboh huköm kan, pulan, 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 pulan. Duek lam jantong teuh. Nyan ka geubri neuk muphom lé Allah. Ramé ureuëng koh geujak lé. Ingon jak beuet pih. Oh, macam. Nyan teungoh beuet keu. Lheueh treun beuet. Na ka deungoe geupeugah teungku bunoe. Nyan man saboh surah nyan keukah. Lam kawan ramé lom kheun. Nyan ureuëng nyan ka geugah minta teubalée majlis pengajian laén. Hana geujak lé. Pakon ka tapeugah-peugah gobnyan tanyoe tapeumalée gobnyan. Seubeutôi jih hana peureulée lagée nyan. Hanjeuet pih tanyoe meunan-meunan. Maka dari malam nyoe tacoba lé geutanyoe. Tacoba pahami. Meunyoe memang ka taakui tanyoe salah, nyan ata geujok lé Allah. Kiban cara ngat roh taakui? Na ayat lom. "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam." Kalau kamu telah diberikan kesempatan oleh Allah, Allah membukakan mata hatimu, Allah telah meluaskan dadamu, artinya Allah Taala geupeulapang dada tanyoe, geupeulapang até tanyoe. Watée tajak beuet langsong imat lé até cut teuh. Ka beutôi lagée geupeugah nyan, ilôn hana kubalek lé. Nyan ata geujok lé Allah. Kiban cara ngat bagah meurumpok ateueh nyan? Ék na tanda ureuëng-ureuëng nyang ka geurumpok cahaya Islam, cahaya iman? Na, nyang tah tanda jih antara laén maka hari-hari yang kita lalui, yang ada kita lebih mengingat tentang kematian dibandingkan dengan kehidupan. Dan hana hayeue deungoe. Na hayeue tameulét-lét ngon donya, sagai-sagai tan hayeue. Na hayeue tanyoe tameuraya-raya rumoh lam donya, tameulagak-lagak harta dalam donya, tameulé-lé péng lam donya. Na hayeue? Han. Pakon han? Kareuna nyan ureuëng bangai. Na carông ureuëng nyan? Han. Pakon han? Kareuna nyan ureuëng bangai. Soe peugah bangai? Nabi nyang peugah. Pajan geupeugah lé Nabi? Watée geutanyong lé sahabat. Peue geutanyong lé sahabat? "Ya Rasul, siapa manusia paling cerdik dalam dunia?" Nabi sambil tersenyum menjawab, "Siapa saja yang paling banyak